Na toll, schön. Geht er mit? Jetzt, bei Fuß. Immer die Probleme mit dene Köder, gell? Jetzt kommt er. Etwas Bewegung. Einer da. Und Abfahrt. Jetzt muss ich kriegen meinen Bossfight. Meinen lästigen. Schon, geh, raus am Dach. Oh Gott. Was ist jetzt? Also, warte mal. Natürlich, der Bug. Wie sonst? Oh Gott, was ist los, jo? Der sie. Aber die Großen da. Hoppala. Genau auf ihn geschossen. Moment, Nägel. Helfen nimmer. Aber liegt, wenn man selber tot ist. Wie immer. Das ist einfach der andere. Wo ist er? Ja, gut. Den Deppen hab ich auch gebrutzelt. Pass auf, da noch. Noch einmal. Ja und? Ist er fort, oder wie? Das war allerdings erst der Vorgeschmack, gell? Der Boss kommt noch. Du, wie schaut denn aus? Gibt eine Spende, ha? Ja, pass auf. Da speichern. Jetzt einmal aktivieren, gell? Nicht, da drüben waren wir auch schon. The core security interlock from the processing tower is now deactivated. Well done, Corporal Kane and Sergeant Sledionovich. I would ask you to remain there and not allow the Strogg to reset that console. Understood, Strauss. I will comply. Kane, you must now take a tram to the data networking tower. I'll meet you there. Strauss out. Good luck to you, Kane. Ah, but then you don't need luck so long as you have a weapon in your hands. Okay, Leute, zurück zur Tram Station. Aber ich glaube, es steht noch wo so, oder? Gibt's noch Trouble? Kein Trouble? Ach so. Ja gut, hab mich getäuscht. Dann kommt er beim dritten Mal. Pass auf, wieder. Zur Tram Station müssen wir. Hätt ich gemeint, der Boss kommt gleich. Zur Tram Station. War das weit? Schon, oder? Außer er spendiert mir eine Abkürzung. Schon, gell? So, Bescheid, hat mit Munition. Gottes Willen. Geht das auch auf mich? Ich weiß gar nicht, warum. Ja, Kumpel, is ja gut. Deine Panzer kriegst schon noch. So, mal. Ein Closer. Hoppla, schön weg, du. Ja, Buam. Aber so is es e bissel schneller gegangen. Und da sind wir wieder bei der Tram Station. Eine Spende gibt's keine, gell? Der Cortez, auch nimmer da. Private Strauss, it looks like Corporal Kane has arrived. Corporal Kane, I'm very busy, so I will make this brief. This is the time that you must deactivate the core security interface. Der Pearson und der Barr. You will be taking the teleporter into the core. There you must destroy the nexus. Jawohl, jetzt. For the moment, concern yourself with getting to the top of this tower. I will step you through the rest of this mission as you go. Und jetzt muss ich zum Rooftop schon wieder. Zum dritten, gell? Pass auf, wie schaut denn aus? Bereit für den Bossfight? Get a medic up here ASAP. Wobei, ein paar Nägel könnte ich noch verdrungen. Lieutenant Leonard was hurt. Do something. It's too late. He's dead. 19 Schuss schon. No time for grieving. Looks like we got a fight on our hands. Ja, pass auf, wo schreien die? Ist das ein Problem oder wie? Schaut so aus. Der Ruffle. Breach and secure section 58D. Ladies, gibt ein Problem. Ja, boom. Wird die noch gespawnt. Take the door that is now opening. Also, da brennt's. Geh mal da hinten. Sie warten eh schon. Ja, boom, vorwärts marsch. Der Fuchs, der mag auch nicht. Da darf mir der dumme Bayer vorangehen. Defenses compromised. All units proceed to deck 58. This is Falcon 6 making a run on the networking tower. Freunde, reinspaziert. I'm hit. Energizers are offline. Attempting to. Der Lift kommt schon. Wie schaut du aus? Etwas Energy? Für mich. So, jetzt hab ich die gegoogelt. We don't dare risk the landing pods on the roof until the anti-aircraft guns are taken out. Preparing to make a bombing run on the air defenses. allerdings die Herrschaft meine Weste ruiniert. So, sin mer kemmen? Ja, da is zu. Ja gut, geht rein. Wie schaut's denn aus, fahrt ihr mit? Schon, oder? Alle drei schon, oder? Einer da. We have a visual. The Guardian creature is headed our way. Damn, is it fast. So, so, mal. Fotoservice. The Guardian creature has landed on the side of the tower. Ja, bumm. Wollt mir nicht helfen? Na los. Was denn? All units proceed to deck 58. This is Falcon 6 making a run on the networking tower. Ja, pass auf. Anti-aircraft. Teleporter. I'm hit. Energizers are offline. Attempting to. Eagle 10 making our run on the networking tower. Oh, the air defenses are strong. I'm hit. I have to abort. Warte mal. Ohne geht doch nix. Preparing to make a full. Okay, bumm, is er ruhig. Roger that. Dann mach ich mit dem da. Follow you in. I can barely see the target through all the. Eagle 12's been hit. Ja, pass auf, schweres Geschütz. Radar shows something large headed this way. Hey, Deckung. Oh, das is schön. Geht der Boden runter? Scheiße. The Guardian creature has landed. Radar shows something large headed this way. We have a visual. The Guardian creature is headed our way. Damn, is it fast. Olli, der mich hört. The Guardian creature has landed on the side of the tower. Aber den Großen hab ich weggebrutzelt. Und der is Medpack. Scheiße, schön. Voll erschossen. Ja, gut. Und jetzt muss ich da rein. Ja. Geh doch, hä? Wollen wir umfallen? Ich komme. Den Westen. Ja. Oh. Der bescheuerte Teleporter, gell? Da schicket er da unten nei Deppen vorbei. Pass auf, da bin ich kemmen, gell? Da war dann nix mehr. Obwohl, bissje was kannt ich verdrogen. Was hammer do Scheens? Ersatzteile. Hier widder. Abfahrt. Pass auf, mit der Dark Matter Gun. Pass auf, den hat zerbröselt. Deckung. Ich bin sauer. Stinksauer. Ein paar Nägel, schon okay. Ein Händ voll. Jetzt mach ich grad de Mimik. Na gut, schon gestolpert. Freunde, wie schaut's aus do drin? Is Ruhe? Oder? Weiterschreiten. So, mal. Do is nix. Ein Rüstungsteil. Wie großzügig. Ja, überlaufen. So, wie schaut's aus? Jetzt wird die Putzfrau vorbeischicken. Incoming aircraft detected. Exterior shields at 22%. Ja, Mann, gibt's was? Okay. Do is aa nix. Kane, use the teleporter. Also, oh, wie großzügig. It will take you to the floor directly below the rooftop. And there you will Exit in den Teleporter. Na gut, rein do.